Sionainne, sin é Alan Tierney. Agus eisean agus a fhoireann i lár páirce ag caint, tá an ullmhúchán ar fad déanta, caitheamh na pingine déanta chomh maith agus siad anois ullamh chomh maith leis na himreoirí. Tá sé ana-thábhachtach ar fad do Luimneach anseo tráthnóna. Agus an chéad lá, mar a deirimse, chailleadar 2-17 i gcoinne 2-15 i gcoinne an Chláir i nDroichead Átha Ó gCearna agus ansan cluiche deireanach i gcoinne Thiobraid Árann 3-18 i gcoinne 1-17 agus é sin dar ndóigh cluiche baile i Ráth Caoil agus níor éirigh leo aon toradh a bhaint amach. Más ea, deis deireanach ag Luimneach anseo tráthnóna agus dar ndóigh rachaidh an fhoireann ar barr go dtí an cluiche ceannais agus ansan beidh cluiche leathcheannais leis na foirne, an dá cheann eile a bheidh ins an tarna agus an tríú áit agus gach cluiche más ea chomh tábhachtach agus sinn ag teacht go dtí deireadh an chomórtais inniu. Dar ndóigh, siad Corcaigh curaithe na bliana seo caite agus ní hamháin gur thugadar leo Craobh na Mumhan ach chuadar ar aghaidh ina dhiaidh sin agus thugadar leo Craobh Uile-Éireann agus ana-thaispeántas ar fad i gcoinne Uíbh Fhailí. Foireann Ben O'Connor ag teacht amach ar barr 2-22 i gcoinne 3-13 agus ógánaigh Chorcaí ag déanamh go maith an lá áirithe sin. Tá na himreoirí dulta isteach, tá Corcaigh imithe isteach an ciorcal le chéile ansan agus Luimneach seasta ar an líne 6, 5 mhéadar agus 60 ach sinn ullamh anso i bPáirc Uí Chaoimh don amhrán náisiúnta. Sea, leagan bríomhar Sheáin Uí Shé den amhrán náisiúnta anseo i Supervalu Páirc Uí Chaoimh. Gach rud ullamh don tríú bhabhta den iomáint fé 20 2024. Corcaigh agus Luimneach in cluiche cinniúnach anseo cois Laoi tráthnóna. Tá an tráthnóna tirim ach tá sé fuar agus fuar go maith i ndáiríre anseo. Séideadh na gaoithe, bhuel, níl mórán anseo tráthnóna, de ghnáth bíonn sí ag séideadh isteach dtí taobh na Carraige Dí ach ag an staid seo tráthnóna na coinníollacha foirfe agus céad seilbh ansan ag Corcaigh agus ag Ben Walsh. Anois beidh Corcaigh ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí arís anseo sa mbaile. Bhíodar mall go maith i ndáiríre i gcoinnibh an Chláir agus i ndáiríre an chéad ceathrú uair a chloig bhí ceannasaíocht ag an Chlár sa chluiche áirithe sin. É sin goidte thar n-ais ach tá an buntáiste tugtha ansan do Chorcaigh. Céimeanna sa mbreis ansan tógtha agus an buille saor i bhfabhar na bhfoirne áitiúla anseo. Tógtha go mear isteach dtí'n cúinne thíos fúinne. Dar ndóigh, deireadh seachtaine mór iománaíochta anseo cois Laoi. Beidh Corcaigh agus an Clár in adharca a chéile sna sinsir Dé Domhnaigh ach na súile ar fad ar na hógánaigh. Diarmuid Healy, gearradh isteach anseo. Roghanna aige. Tá sé fós ag dul Healy agus tá sé sásta an ceann san a threorú thar an trasnán. Bhí mé ag labhairt lena mháthair roimh ré agus dar ndóigh a seana-mháthair ins an Rinn ag faire. Tá mé cinnte anso tráthnóna. Tús maith ansan ag Corcaigh. Luas lasrach ansan fé Diarmuid Healy agus Corcaigh ar chlár na scór laistigh de nóiméad. Anois tá mé cinnte go mbeidh foireann Evan Loftus ag iarraidh fanacht go maith sa choimhlint ag tús na himeartha agus deis ansan ag Fintan Fitzgerald ó Mungairt Naomh Pól, club iománaíochta agus peile chomh maith, an ceann san goidte thar n-ais ag Luimneach. Dtí'n fear lár páirce sin é Joe Fitzgerald é féin agus a dheartháir i lár páirce an pas san imithe isteach dtí Shane O'Brien. Obair le déanamh aige mar chomhluadar ansan tá Kevin Lyons. O'Brien le seilbh. Féachann sé in airde, an ceann san ag teacht isteach ó lántosaí Luimnigh agus an ceann san thar an trasnán ag Shane O'Brien. Sinn ag dul scór ar scór ins na soicindí luath anso. Seilbh ag Corcaigh ansan ón bpoc amach agus ag Diarmuid Healy, fear a d'aimsigh an chéad chúilín dóibh anso tráthnóna. Cén taobh thall áit atá Jack Leahy, sin an fear contúirteach. Teacht isteach, spás aige, am aige agus scór maith ansan ag Leahy. Sin é príomhscórálaí na foirne go dtí seo i mbliana. Agus an-fhear chun buillí saora a thógaint go maith sé. Poc amach fada go leor ansan agus Luimneach ag iarraidh é sin a dh'fháilt thar n-ais. Ní éireoidh leo mar go bhfuil Darragh O'Sullivan, captaen Chorcaí, ann agus ag fanacht agus an ceann san glanta go héifeachtach ag Corcaigh. Arís seilbh acu, tá siad ag féachaint go maith i measc na dtosaithe go dtí seo. William Buckley, an-iománaí is ea é, tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin agus an modh díreach ansan ag Buckley. Scór maith eile ansan ag fear Chumann Barra Naofa. Triúr ar chlár na scór ag Corcaigh agus níl 3 nóiméad caite fós. Poc amach gairid an t-am san ag Pearse Connery. Idir osclaíonn Seán Case na guaillí agus déanann sé iarracht é a chur isteach ansan go dtí Hugh Flanagan, mar atá déanta ansan aige. Smachtaithe ag Flanagan. Roghanna ar chlé agus an rogha sin ná Oisín O'Farrell. Fear contúirteach agus tá an scór ansan ag Oisín O'Farrell. Má sea, biaiste scórála ansan ag tús na himeartha. O'Farrell an t-am so do Luimneach. Poc amach sin buaite thar n-ais ag Luimneach agus ag Hugh Flanagan fé bhrú ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus sin é fear Thiobraid Árann ó Fhánaithe na Sionainne, Alan Tierney, anso tráthnóna agus an buille saor sin tuillte ag Luimneach. Fuair cúl agus 17 gcúilín insa chluiche chailleadar i gcoinne Thiobraid Árann go deireanach. Agus an scóráil, bhuel, Hugh Flanagan fuair sé cúl agus cúilín, an cúl ag teacht ó bhuille éirice agus Oisín O'Farrell 3 chúilín aige siúd. Ar thráthnóna ina raibh na Tiobradaigh beagáinín níos fearr. Leis an buille saor seo le bheith tógtha ag Cian Scully, sin é captaen na foirne ó Dhroim an Athleaca agus seans aige siúd na foirne a chothromú don tarna bhabhta anseo cois Laoi. Ardaithe go maith ansan ag Cian Scully. Airdeach go leor, bhfuil cruinneas? Tá cruinneas agus an-chúilín ansan ag Scully. An captaen anois ar chlár na scór. Anois Corcaigh dulta gairid an t-am san leis an bpoc amach. Súil bainte ar feadh soicind den ceann áirithe seo ach ar deireadh tá sé thar n-ais ag Kevin Lyons. Anois David Cremin ó Mhainistir na Corann ach an ceann san goidte thar n-ais go héifeachtach ag Cian Scully. Bhí calaois ar aon chuma, bhí an ceann san is dócha caite agus an réiteoir ag coimeád súil ghéar ar chúrsaí anseo tráthnóna. Anois Oisín O'Farrell tagtha amach chun an ceann san a thógaint. Cúilín ón imirt oscailte agus níor cheart go mbeadh deacrachtaí rómhór an ceann san a dh'aimsiú ach oiread. Fuair sé cúl agus 7 gcúilín i gcoinnibh an Chláir sa chéad bhabhta, sé ceann acu san ag teacht ó bhuillí saora i nDroichead Abhann Ó gCearna ar thráthnóna a bhí fuar fliuch don iománaíocht roinnt seachtainí ó shin. Anois tá sé geall le bheith i lár páirce agus an ceann seo ardaithe ag Oisín O'Farrell agus tá cruinneas aige. Scór maith eile ansan an tarna ceann aige siúd. Táimid cothrom don tríú babhta. Corcaigh ar an ionsaí. Dtí an lántosaí istigh, sin é Eoin O'Leary. Léite go maith áfach ag an gcosantóir Mikey Fitzgibbon agus Luimneach ag teacht amach arís. Beidh siad sásta leis an tús. Tá siad cúilín chun tosaigh. 0-4 le 0-3 anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus Cian Scully arís. Fuair sé an-chúilín níos luaithe dóibh. Captaen ag teacht amach arís. Inneall oibre sa bhfear céanna. Cóngarach don líne. Tá sé aireach an ceann seo. An slí éigint curtha ar aghaidh ansan ach brú anois ar Luimneach agus deacrachtaí ansan ag Robert O'Farrell é a choimeád thar n-ais ag Corcaigh agus ag James Dwyer agus ag an deireadh tá an fear thar an líne, tá an sliotar thar an líne. An cinneadh déanta ag an maor go mbeidh an poc sleasa ag Cian Scully agus ag Luimneach. Leis an captaen chun an ceann san a thógaint. 3 chúilín mear istigh a chéile ag Luimneach. An ceann san blocáilte ag Corcaigh agus ag Mikey Finn. Ó tá sé sin ard go maith ansan agus labhróidh an réiteoir ansan le James Dwyer. Agus ana-sheans go bhfaighidh fear Bhaile an Chollaigh cárta buí agus sin é, tá an cárta buí nochta ansan go luath. Caithfidh sé bheith féin, caithfidh sé bheith aireach anois agus buille ansan faighte ag Con Hayes. Ach níos tábhachtaí do Luimneach tá an buille saor acu agus tá mé cinnte gurb é Oisín Ó Fearghail a thóg an ceann san arís dóibh. 4 in aghaidh 3, na cuairteoirí chun tosaigh agus 7 gcúilín ar chlár na scór agus gan ach 7 nóiméad caite ag an Cluiche atá bríomhar agus tosnaithe go bríomhar i ndáiríre. Sin ceann seo, bhuel, uillinn i bhfad níos géire ag Oisín Ó Fearghail. Bhí an ceann deireanach i lár páirce agus ní raibh straidhn mórán air é a chur thar an trasnán ach an ceann seo níos deacra. Tá sé amuigh ar an dtaobhlíne. Níl oiread agus leoithne gaoithe i ndáiríre agus ní minic a tharlaíonn sé sin i bPáirc Uí Chaoimh. Ach seo chugainn Oisín Ó Fearghail. Ceann seo curtha thar an spota dearg arís aige. Ana-chúilín aige do Luimneach. Beidh siad sásta leis an tús anseo. 2 chúilín chun tosaigh. Sin 4 cúilín istigh a chéile ag Luimneach. Seo chugainn arís iad. Tharla sé seo do Chorcaigh chomh maith sa chluiche deireanach i gcoinnibh an Chláir. Thosnaíodar réasúnta, ansan shleamhnaíodar as an chluiche agus ansan tháiníodar thar n-ais ins an imirt roimh leath am. Ben O'Connor beagáinín díomách leis an cúpla nóiméad deireanach atá caite. Shane O'Brien fé bhrú thar a gualainn ach an ceann san, an chéad cheann tráthnóna, tá imithe ar thaobh na láimhe clé agus an chéad cheann ar fóraoil ag ceachtar de na taobhacha. Anois tá fear Luimnigh sínte ansan. Sin an lántosaí is dóigh liom, Shane O'Brien. Agus buille faighte aige agus cóir leighis ag teastáil ansan uaidh siúd. Moill bheag más ea agus deis ag na himreoirí araon anáil a tharraingt. 5 in aghaidh 3, Luimneach chun tosaigh agus 9 nóiméad díreach caite anseo. Supervalu Páirc Uí Chaoimh anois an poc amach le teacht ó chúl báire Chorcaí, sin é Páidí O'Sullivan. Arís, mar a dhéanann sé go minic, go dtí Kevin Lyons, an lánchúlaí agus spás os a chomhair anois. Smachta go hálainn ar an gcamán ansan ag Diarmuid Healy. Ó, an pas sin imithe ar strae ag Corcaigh agus seans ag Luimneach teacht arís. Ach na tosaithe as áit. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh do Shane O'Brien. Bhí sé sínte le gortú. Obair le déanamh é sin a choimeád ach déanta go maith. Más féidir an pas a thabhairt amach ansan tá Oisín Ó Fearghail ag fanacht. Ó, tá sé cóngarach don líne. An-chosaint ansan ag Corcaigh. Clippert. Níl aon rud ag bogadh. Agus ag an deireadh, deir an maor gur poc sleasa a bheidh ann i bhfabhar Chorcaí. Slua beag go maith i ndáiríre agus níl atmaisféar mórán le brath go dtí seo in Páirc Uí Chaoimh agus an ceann seo smachtaithe ag Kevin Lyons. Isteach chomh fada le Ben Walsh. Ruathar anois á dhéanamh ag Corcaigh. Dar ndóigh, sin an stíl a bhí ag an mbainisteoir nuair a bhí seisean ag imirt do Chorcaigh, Ben O'Connor, stíl reatha Chorcaí mar a bhí ann ag an am agus ag Baile Nua Seandroma dar ndóigh chomh maith. Darragh Langan ag teacht amach do Luimneach. Ceann seo léite go maith ag na cosantóirí istigh agus seans ag James Dwyer teacht amach. Pas gairid. Isteach dtí'n fear lár páirce arís, sin é Ben Walsh. An taobh thall agus ag fanacht thall ansan tá Eoin O'Leary ó Fhánaithe an Ghleanna, ceann de chlubanna móra iománaíochta Chorcaí. Fé bhrú, stracadh, tarraingt á dhéanamh ach ag an deireadh an-chúilín ansan ag an lántosaí do Chorcaigh, Eoin O'Leary ag aimsiú. Níl eatarthu ach cúilín amháin. Poc amach ard arís don cur chuige atá ag an mbeirt sa chúl go dtí seo tráthnóna. An ceann san trasna go dtí an cúinne go dtí Fintan Fitzgerald. Smachta go hálainn ag Fitzgerald an buntáiste tugtha. Sleamhnaithe isteach anseo tá brú anois ar Corcaigh. Seans anseo ar chúl an ceann san imithe isteach. Ó ag an deireadh tá sé imithe amach. An t-ádh ceart ansan ag Corcaigh. Buille 5 mhéadar agus 60 a bheidh ann ag an deireadh ach bhí seans ansan ag Luimneach ar chúl agus an réiteoir anois ag labhairt le cosantóir an cárta buí nochtaithe arís ansan. Cífidh mé i gceann soicind cé atá imithe isteach ansan. Ní fhaca mé mórán de chalaois le bheith macánta ach breith an réiteora ná go raibh an cárta buí tuillte ag an gcosantóir. Iarracht 5 mhéadar agus 60 áfach ag Luimneach. Cad é mar seans a bhí ansan ag Luimneach ar cúl. Pas cliste amach. Ach ag an deireadh, imithe amach le haghaidh 5 mhéadar agus 60. Is é Oisín Ó Fearghail a thóg an ceann so, fuair sé ceann ní i bhfad ó shin ó bhuille saor, cóngarach go maith don áit chéanna. Más ea, ba cheart go mbeadh toisí an bhuille so go maith aige. Níor bhuail sé ró-iontach é ach tá sí fós ag dreapadh agus ag tuirlingt agus an ceann san thar an trasnán. Scór maith eile ansan ag Oisín Ó Fearghail, an ceathrú ceann aige siúd anso tráthnóna. An cárta buí go deimhin ag Darragh O'Sullivan, an captaen do Chorcaigh, agus é sin smachtaithe ag Diarmuid Healy arís. Anois Corcaigh ag teacht, scór ag teastáil uathu. Dualgas cosanta anois ar Luimneach ach díshealbhú maith déanta agus seo chugainn amach iad an ceann seo imithe ar strae. Goidte thar n-ais ansan ag David Cremin. Ach arís pasanna imithe ar strae fé dhó ansan ag Corcaigh. Luimneach 2 chúilín chun na maitheasa. Deacrachtaí áfach an ceann san a ghlanadh agus brú ag teacht isteach ó Robert Ó Fearghail agus ag an deireadh an réiteoir á rá go raibh calaois déanta istigh ag Corcaigh agus beidh buille saor éasca go maith i ndáiríre ag Oisín Ó Fearghail agus deis 3 chúl 3 chúilín a chur idir na foirne. Anois caithfidh Corcaigh a bheith aireach istigh mar go bhfuil beirt ar chártaí buí go dtí seo, Darragh O'Sullivan an captaen agus James Dwyer. Agus an ceann san ag Oisín Ó Fearghail, tá 4 chúilín go dtí seo tráthnóna, ceann ó bhuille 5 mhéadar go 60, ceann ón imirt, 2 bhuille saor ach anois an tríú bhuille saor aige agus Luimneach imithe cúl chun tosaigh. Deacrachtaí ag Corcaigh teacht isteach san imirt. Seans ar scór eile an t-am san ag titim ar thaobh na láimhe. Deis an tarna ceann ar fóraoil ag Luimneach. Ach tá mé cinnte go mbeidh Evan Loftus thar a bheith sásta leis an tús atá curtha le cúrsaí. Dar ndóigh an chéad bhliain dó i gceannas ar fhoireann fé bliain nó fé 20 ag Luimneach ach bhí sé leis na mionúir. Anois Corcaigh agus spás go leor ansan ag Tadhg O'Connell. Brú ar an gcúl báire déanta go maith ag Pearse Connery. Chuaigh sé in airde, an ceann so smachtaithe agus pas amach do Hugh Flanagan. Anois Con Hayes. Ach bhí arís calaois feicthe istigh ansan ag an réiteoir agus tá cosantóirí Chorcaí i dtrioblóid istigh ansan. Beidh buille saor ón áit ar thuirling an sliotar agus é sin éasca go maith arís d'Oisín O'Farrell. Ceathrú uair a chloig beagnach caite agus ba cheart go mbeadh dúbailt scóranna anois nuair a thógfaidh Oisín O'Farrell an ceann seo. Gan aon strain curtha isteach thar an trasnán an séú ceann aige siúd anso tráthnóna. Agus 3 cheann as a chéile go deimhin aige. Dúbailt scóranna, 8 in aghaidh 4. Corcaigh imithe as an cluiche. Luimneach arís tré Con Hayes. Goidte thar n-ais ag Corcaigh, lámh in airde ansan gan aon cheist. Calaois déanta ar Diarmuid Healy agus beidh an buille saor ag Corcaigh. Agus cím Ben O'Connor ag iarraidh iad a spreagadh agus a ghríosadh thíos fúm anseo. Ní bheidh sé pioc sásta leis an 10 nóiméad deireanach atá curtha isteach acu. Leis an ceann san ag Jack Leahy. Fuair sé 10 gcúilín i gcoinne Phort Láirge an chéad bhabhta, 8 gceann ag teacht ó bhuillí saora agus 1-6 i gcoinne an Chláir ins an tarna bhabhta. An chéad seans ó bhuille saor, tá cúilín aige ón imirt. Ach seo an chéad deis ó bhuille saor aige. 16 nóiméad caite. Scór ag teastáil ó Chorcaigh, an ceann seo ardaithe, tomhaiste agus curtha thar an trasnán go héifeachtach ag Jack Leahy. Bearna thar n-ais 3 chúilín. Anois Corcaigh b'fhéidir teacht isteach san imirt beagáinín. Imirt deireanach an ceann san thar an líne ag Jack Leahy ach bhí sé mídhleathach a deir an réiteoir agus an réiteoir chun labhairt anois le Cian Scully, captaen Luimnigh agus é á rá leis tá mé ag ceapadh go raibh an buille sin beagáinín déanach agus tá cárta den dath buí pioctha suas ansan ag captaen Luimnigh Cian Scully. Agus tá sé ar an dtaobh eile ag captaen Chorcaí, Darragh O'Sullivan. Á sea, na captaein araon imithe isteach i leabhar an réiteora. Buille saor anois Corcaigh. Fada go leor ón gcúl i ndáiríre. Tógaint a chuid ama. Jack Leahy. Ceann deireanach thar an trasnán. Ceann so curtha isteach go healaíonta. An tríú ceann ag Leahy. An bhearna thar n-ais dtí péire. Leis an poc amach anois agus fad curtha le ceann Pearse Connery. Seilbh ag Luimneach. Ana-choimhlint go dtí seo i bPáirc Uí Chaoimh deis ar chúilín an ceann san. Teacht isteach agus ag an deireadh thar an trasnán. Scór maith ansan arís ó Luimneach. An modh díreach, an poc amach agus ag an deireadh críochnaithe ag Robert O'Farrell. Ana-scór. Corcaigh anois ag teacht tré David Cremin. Fé bhrú iarracht maith ard ag teacht isteach agus an ceann san ó ag an deireadh ar fóraoil an chéad cheann tráthnóna imithe ar strae ag Corcaigh. Fear Luimnigh sínte ar an dtaobh thall agus an réiteoir ag dul trasna chun cinntiú go bhfuil sé ceart go leor. Cóir leighis ag teastáil. Tá mé ag ceapadh go bhfuil Evan Loftus, bainisteoir Luimnigh, sásta go maith le cúrsaí go dtí seo. 3 chúilín chun tosaigh agus iad ag imirt go maith. Na tosaithe bríomhar, na cosantóirí socraithe. Corcaigh anois tré Odhrán O'Regan. Fé bhrú ag teacht amach ach éiríonn leis an pas a thabhairt. Don fear lár páirce, sin é Mikey Finn ó Mhainistir na Corann. Deacrachtaí ansan áfach ag Corcaigh seilbh a choimeád agus an-bhrú ansan ag Luimneach agus ag Vince Harrington ós na Piarsaigh ach an ceann san imithe thar an líne. Poc sleasa ag Corcaigh. An-bhuille ar fad ansan. Ródhíreach. Seilbh buaite arís ag Jack Leahy. An fear contúirteach, ní féidir le Luimneach é a smachtú. An-chúilín ansan. Bhí beirt ag iarraidh é a stopadh. Níor éirigh le ceachtar acu. Cúilín maith eile. An ceathrú ceann ag Jack Leahy. Agus an bhearna laghdaithe arís. Corcaigh ag teacht arís. Dermot Healy. Cúilín níos túisce an ceann san ag dul isteach agus an-scór arís ag Healy. Tarna ceann aige siúd tráthnóna agus ag preab na súl níl eatarthu ach cúilín amháin. Pearse Connery leis an bpoc amach. Tá sé ag dul fada leis an gcúpla ceann deireanach. Níl siad ag oibriú dó. Corcaigh arís. Deis ón dtaobhlíne ag Tadhg O'Connell. An ceann san imithe ar fóraoil an tarna ceann ar strae acu. Diaidh ar ndiaidh Corcaigh ag teacht isteach san imirt agus 20 nóiméad go leith caite. Airím bainisteoir Luimnigh Evan Loftus ag caitheamh isteach na treorach ón dtaobhlíne agus a rá leis an buíon atá istigh i lár páirce brú suas chun tosaigh. Corcaigh arís, níl na pocanna amach ag oibriú do Luimneach, seilbh ón 3 cheann deireanach thar n-ais ag Corcaigh agus iad ag teacht arís. Ceann seo imithe ar strae áfach. Déanta go maith ag Joe Fitzgerald. É féin agus a dheartháir Matthew i lár páirce do Luimneach. Fintan Fitzgerald ag iarraidh é a dh'ardú ansin. Brú ansan ag an deireadh. Seilbh ag Luimneach agus ag Joe Fitzgerald. Ceann san ag taisteal ach ag iompú ar chlé. 3 iarracht ar strae ag Luimneach. Ní raibh ach seans amháin ar chúl é sin ag Luimneach. Iarracht 5 amach le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60. Ach cúilíní maithe feicthe ón dá thaobh anseo tráthnóna. É sin i bhfabhar Chorcaí. Fágadh James Dwyer é ag an deireadh agus buille maith de chamán ag an bhfear lár páirce Mikey Finn. Seilbh ag Corcaigh arís. Jack Leahy. Casadh. Ag bualadh ach an ceann san ar fóraoil. 3 iarracht anois ar strae ag Corcaigh. Poc amach gairid an t-am so. Sea, theastaigh an t-athrú sin ó Luimneach mar go raibh seilbh caillte ó na cinn go deireanach. Corcaigh arís ag teacht amach. Tá siad ag neartú go cinnte le cúpla nóiméad anuas. Sin i bhfabhar Luimnigh, áfach. Ó, díshealbhú maith déanta agus seilbh thar n-ais ag William Buckley. Cúilín maith níos túisce, an ceann san imithe isteach. Tosaí amháin, cosantóir amháin. Ag an deireadh, ag an lán tosaí, sin é Eoin O'Leary. Cúilín aige níos túisce. Díshealbhú ansan, thar n-ais ag Corcaigh. Isteach sa lár ansan, Ben Walsh. Cur chuige agus comhimirt i bhfad níos fearr ansan ó Chorcaigh agus sin cothrom don tríú bhabhta. Scór maith ag an bhfear lár páirce. Trí chúilín i ndiaidh a chéile ansan ag Corcaigh agus tréimhse forlámhais go cinnte ag an bhfoireann áitiúil. Seo chugainn arís iad, James Dwyer. Agus an briste amach agus arís Corcaigh tré Tadhg O'Connell. Caillte. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir. Tá crot Luimnigh caillte b'fhéidir le 5 nóiméad anuas agus an lámh in uachtar faighte ag Corcaigh istigh sa trian lárnach ach go háirithe. Beidh buille saor eile ansan ag Jack Leahy. Ceithre chúilín go dtí seo tráthnóna, dhá cheann ón imirt, dhá cheann ó bhuillí saora agus an ceann seo an ceann is deacra agus fear maith i mbun an chúraim é. Deis ag Corcaigh dul thar n-ais chun tosaigh, rud nach raibh acu ach ón tríú nóiméad ar aghaidh nuair a tháinig Luimneach ar comhscór leo. Jack Leahy, an ceann seo ardaithe go maith. Bhí sé ag cleachtadh roimh ré ach an ceann san ag casadh ach díreach laistigh den chuaille. An cúigiú ceann ag Leahy agus an fhoireann áitiúil cúilín chun tosaigh. Tá an gard arís ag Luimneach. Scór ag teastáil uathu. Níl aon chalaois ansan a deir an réiteoir agus seilbh thar n-ais ag Con Hayes. Ceann íseal oibrithe isteach ansan dtí Oisín O'Farrell. Sin é príomhscórálaí na foirne ag Luimneach. Ó, ard scil ansan ag O'Farrell. Fós ag dul, an pas tugtha uaidh. Deis ag Luimneach, scór ag teastáil, an ceann san imithe isteach thar an trasnán. O'Farrell a chruthaigh, O'Brien, Shane O'Brien a chríochnaigh an lántosaí ansan agus táimid cothrom arís. Ceann san dulta thar an líne, beidh an buille sleasa ansan ag Luimneach agus ag an gcaptaen Cian Scully. 10 gcúilín an taobh. Cluiche an-thaitneamhach go dtí seo. Tréimhsí forlámhais ag an dá thaobh. An ceann seo íseal fad na talún ach ag an deireadh, oibreoidh sé amach i bhfabhar Chorcaí. Seilbh arís ag Leahy. Clúdaíonn sé cuid mhaith den pháirc nuair a bhíonn sé ag imirt aon tráthnóna. Clúdach go leor siar ansan ag Luimneach agus deis ag an lánchúlaí Darragh Langan teacht amach. Fear Mhóin na Líon, deacrachtaí é a ghlanadh áfach. Sciorrann sé sin amach i bhfabhar Luimnigh ag an deireadh agus imeacht isteach go mear go dtí sna tosaithe. Camán curtha isteach ansan ag Corcaigh agus ag Darragh O'Sullivan an captaen. Clibirt imreoirí. Corcaigh arís, cóngarach don líne. B'fhéidir go lorgódh an réiteoir an sliotar, ní dhéanfaidh mar go bhfuil sé thar n-ais ag Luimneach agus ag Robert O'Farrell. Mar a bheadh an cluiche rugbaí ag iarraidh é a bhrú chun cinn, ní éiríonn leis. Darragh O'Sullivan anois do Chorcaigh. Imirt ag dul ó cheann ceann na páirce, bhí sé sin ins an ucht, an buille a thugadh ó Cian Scully, shíl mise, ach an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Thar n-ais ag Luimneach, Hugh Flanagan le hiarracht atá ag tuirlingt thar an trasnán. An-scór ansan ag Hugh Flanagan. Luimneach chun tosaigh arís. Ní féidir do shúile a bhaint den chluiche. An imirt ag imeacht go mear ó thaobh taobh na páirce anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tarraingt ansan á dhéanamh ar Eoin O'Leary agus beidh buille saor éasca ag Jack Leahy dá thoradh. An-smacht i ndáiríre ag an réiteoir ar chúrsaí ach an dá thaobh ag imirt go spórtúil anseo tráthnóna. Cluiche oscailte taitneamhach agus scóranna maithe feicthe ón dá thaobh. Seo seans anois ó bhuille saor ag Leahy. 3 nóiméad den am fágtha agus beidh nóiméad nó mar sin le cur leis ag an réiteoir Alan Tierney. Ardaithe ag Leahy gan aon dearúd déanta. Séú ceann aige siúd tráthnóna. Agus don gcúigiú babhta, na foirne ar comhscór. Anois Pearse Connery leis an bpoc amach arís, ceann gairid go dtí an lánchúlaí Darragh Langan. Anois taistealóidh an ceann san go dtí an áit chontúirteach ar an dtaobh eile. Oibrithe amach ansan i bhfabhar Fintan Fitzgerald. Pas amach ansan. Luimneach ag teacht tré Hugh Flanagan. Fuair sé cúilín maith níos luaithe. Tá sé plúchta istigh. Cabhair ag teastáil agus muna dtugann sé an sliotar uaidh, bhuel, tá sé tugtha uaidh ach dtí Corcaigh. Díshealbhú thar n-ais ag Luimneach. Seans anso ar chúilín ach an ceann san ag casadh agus ar fóraoil ansan ó Joe Fitzgerald, an ceathrú ceann ar strae acu. Fanann an scór mar a bhí, 11 chúilín an taobh. Anois Paudie O'Sullivan, cúl báire Chorcaí, le lán nirt go dtí an taobh eile. Smachta go hálainn ansan ag Diarmuid Healy. Dhá chúilín go dtí seo sa chluiche, dul ar ruathar anois. Seans ar an tríú cúilín, uillinn géar go maith, an-scór ansan ag Healy. Corcaigh chun tosaigh arís. Anois tá Connery chun dul fada leis an gceann san. Trí cheann deireanach gairid. Agus an ceann san, bhuel, tá sé ag iarraidh é a chur do Hugh Flanagan. Tá sé smachtaithe aige. Anois Matthew Fitzgerald. Ceann maith ag teacht isteach uaidh siúd ach ag an deireadh ar fóraoil. Sin cúig iarracht anois atá imithe ar strae ag Luimneach. Agus nóiméad agus cúpla soicind den am fágtha sa chéad leath. Tá spás go leor ansan thíos ag James Dwyer. Corcaigh ar an ionsaí. Ba bhreá leo scór nó dhó eile a dh'fháilt roimh leath am. Bhí cúilín chun tosaigh anso i bPáirc Uí Chaoimh. Ar an tarna iarracht, é sin coimeádta acu. Deis ar cúilín eile agus ana-scór arís ansan ag Corcaigh. Tá na tosaithe tar éis feabhsú go cinnte le cúpla nóiméad anuas agus an fear sin arís, an ceathrú cúilín ag Diarmuid Healy. Corcaigh ag críochnú an chéad leath go láidir. Connery arís, tá sé gleithearánach go maith sa chúl sa chéad leath. Ó buille maith isteach ansan, seilbh i gcónaí. Áfach ag James Dwyer, beidh nóiméad amháin d'am cúitimh gorta, iarracht ag teacht isteach ó Luimneach. An séú ceann imithe ar strae. Más ea, tá b'fhéidir 90 soicind mar sin fágtha sa chéad leath anseo. Céad leath a bhí an-thaitneamhach ar fad. Corcaigh le b'fhéidir cúpla nóiméad anuas. Agus a gceann cinn curtha chun tosaigh acu, dóthain ama le dul sa chluiche. Smachtaithe thall ag Corcaigh arís. Seans ar cúilín eile agus é sin ró-éasca. Ceist ansan fé chosaint Luimnigh. Spás go leor tugtha do Jack Leahy. Agus an seachtú gcúilín ag Leahy. Ceithre chúilín anois as tigh a chéile ag Corcaigh. Trí chúilín chun tosaigh agus sin ag teannadh ar leath ama. Seo chugainn arís Corcaigh. Iarraidh sin a smachtú thíos. Sin dulta isteach in am cúitimh gorta. Tá 30 soicind mar sin fágtha ach beidh buille saor agus seans eile ag Oisín O'Farrell ar scór do Luimneach roimh séideadh na feadóige do leath am agus níor cheart go mbeadh straidhn ar bith ar fhear as Céitinne an ceann san a chur thar an trasnán. Tá sé chúilín aige ach an ceann deireanach ceathrú uair a chloig ó shin. Ach gan aon straidhn, an ceann san thar an trasnán ansan ag Oisín O'Farrell. Agus péire eatarthu arís. 0-14. 0, 12. Agus leis sin an fheadóg leath ama séidte ansan ag an réiteoir Alan Tierney. Céad leath a bhí an-thaitneamhach ar fad. Tréimhsí forlámhais ag an dá thaobh ach ag an mbriseadh anso i Supervalu Páirc Uí Chaoimh, siad an fhoireann áitiúil Corcaigh atá ag dul isteach dtí sna seomraí feistis dhá chúilín chun tosaigh. An scór leath ama anso cois Laoi, 0, 14 ag Corcaigh, 0, 12 ag Luimneach. Buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Fanaigí linn! Na sinsir Dé Domhnaigh ach na súile ar fad ar na hógánaigh. Diarmuid Healy, gearradh isteach anseo. Roghanna aige, tá sé fós ag dul Healy agus tá sé sásta an ceann san a threorú. Ansan tá Kevin Lyons. O'Brien le seilbh, féachann sé in airde, an ceann san ag teacht isteach ó lántosaí Luimnigh agus an ceann san thar an trasnán ag Shane O'Brien. Arís seilbh acu, tá siad ag féachaint go maith i measc na dtosaithe go dtí seo. William Buckley, an-iománaí is ea é, tabharfaidh sé fé chúilín é féin agus an modh díreach ansan ag Buckley. Scór maith smachtaithe ag Flanagan, roghanna ar chlé agus an rogha sin ná Oisín O'Farrell, fear contúirteach agus tá an scór ansan ag Oisín O'Farrell, má sea. O'Leary ó Fháinithe an Ghleanna, ceann de chlubanna móra iománaíochta Chorcaí, fé bhrú, stracadh, tarraingt á dhéanamh ach ag an deireadh an-chúilín ansan ag an lántosaí. Go dtí seo i bPáirc Uí Chaoimh, deis ar chúilín an ceann san teacht isteach agus ag an deireadh thar an trasnán, scór maith ansan arís ó Luimneach. Modh díreach, seilbh buaite arís ag Jack Leahy, an fear contúirteach, ní féidir le Luimneach é a smachtú, an-chúilín ansan, bhí beirt ag Corcaigh. Isteach sa lár ansan, Ben Walsh. Cur chuige agus comhimirt i bhfad níos fearr ansan ó Chorcaigh. Fós ag dul, an pas tugtha uaidh. Deis ag Luimneach, scór ag teastáil, an ceann san imithe isteach thar an trasnán ó Farrell a chruthaigh. Cúilín chun tosaigh anso i bPáirc Uí Chaoimh. Ar an tarna iarracht, é sin coimeádta acu. Deis ar chúilín eile agus an-scór arís ansan ag Corcaigh. Agus más ea, is dócha go mb'fhéidir go mbeidh na tuilshoilse sin ag teastáil roimh dheireadh na himeartha. Cím go bhfuil athrú amháin ansan ag Luimneach ins an líne lánchúil. Tá uimhir a 20, William Dore, tagtha isteach ansan i measc na gcosantóirí. Agus sé uimhir a dó, Mikey Fitzgibbon, atá imithe ó fhoireann Luimnigh. An sliotar caite isteach agus céad seilbh ansan ag Luimneach, iad 2 chúilín chun deiridh. Seo an deis deireanach fanacht i gcomórtas na Mumhan. Caithfidh siad toradh agus bua a dh'fháilt anso tráthnóna. Thosnaíodar go maith ach an 10 nóiméad deireanach roimh leath am, Corcaigh ag teacht isteach go maith san imirt. Ceann seo ag Luimneach arís. Brú ansan amach dtí'n cliathán, an lántosaí ansan, sin é Shane O'Brien. 2 chúilín níos túisce an ceann seo díreach lasmuigh den phost is dóigh liom. Sea. Mí-ádh ansan, ní raibh ach b'fhéidir orlach nó dhó i gceist ansan, an seachtú iarracht atá imithe ar strae ag Luimneach. Fanann an scór mar a bhí, Corcaigh 2 chúilín chun tosaigh. 2 chluiche buaite ag Corcaigh i gcoinne Phort Láirge agus i gcoinne an Chláir. Má bhuann siad tráthnóna, bhuel, beidh siad ag féachaint go maith áit a bhaint amach go deimhin ins an cluiche ceannais. Beidh áit cinntithe ins an cluiche leathcheannais. Ach Luimneach ag lorg fanacht sa chomórtas. Deis ansan ag Fintan Fitzgerald, a chéad chúilín anso tráthnóna. An bhearna thar n-ais dtí cúilín amháin. Tús maith anso sa dara leath ag Luimneach. Tá sé tagtha dorcha, níl aon cheist anso i bPáirc Uí Chaoimh. An mbeidh gá spáráil na haibhléise nó an mbeidh solas againn? Sin í an cheist. Am fós le dul. Luimneach arís teacht amach. Deireadh seachtaine mór iománaíochta anseo cois Laoi, Corcaigh agus Clár sna sinsir Dé Domhnaigh. Na súile ar fad ar an gcluiche seo fé 20 agus calaois eile ansan géillte ag Corcaigh. An captaen Cian Scully. Taisteal agus ag taisteal i gcónaí agus ag an deireadh léite go maith istigh ag Darragh O'Sullivan, captaen Chorcaí. Ceann seo rófhada, áfach, agus ag an deireadh éiríonn le Matthew Fitzgerald é a dh'fháilt ach blocáil maith déanta agus é sin imithe thar an líne, poc sleasa ag Corcaigh. Bhuel, shíl fear Luimnigh go raibh sé ina fábhar siúd agus ní raibh éinne ó Corcaigh ag argóint ach sé Mikey Finn a thógfaidh ag an deireadh do Chorcaigh. Ní dóigh liom go raibh sé ag súil leis. Poc sleasa ag Corcaigh, tógtha go maith arís ag Finn. Smachtú go hálainn ansan ag Corcaigh agus ag William Buckley. Bhí mé go raibh cos curtha isteach ansan air ach an ceann seo de chiumhais an chamáin ag Jack Leahy agus dulta go bocht ar fóraoil an ceathrú ceann ar strae ag Corcaigh. Go dtí seo gan ach cúilín amháin sa tarna leath agus é sin ag teacht ó Fintan Fitzgerald do Luimneach. Anois Pearse Connery leis an bpoc amach do Luimneach. Scuabáilte suas ansan ag Robert O'Farrell. Corcaigh anois. Pas maith, bhuel tá calaois ansan, shíl mise. Brú agus lámh in airde mórthimpeall ar David Cremin. Díreach os comhair an réiteora agus tá mé cinnte go dtiocfaidh Jack Leahy amach leis an gceann san a thóg an 7 gcúilín sa chéad leath ag fear Dhún Gúrna agus níor cheart go mbeadh deacracht rómhór leis an gceann seo, cé go bhfuil sé dúshlánach go maith, ach tá sé istigh leis féin tráthnóna, tá sé ag imirt go maith agus sin é, tá na soilse lasta agus bualadh bos ón lucht leanta. Bhí sé tagtha dorcha gan aon cheist le cúpla nóiméad ach tá na tuilshoilse lasta ar an taobh thall ag preab na súl agus mar a bheadh ag ceolchoirm na spotshoilse anois ar na himreoirí agus Jack Leahy agus buille saor aige do Chorcaigh. 7 gcúilín go dtí seo ag Leahy. An ceann san ag titim gairid, brú ansan ar Luimneach. Ag an deireadh éiríonn leo é a dh'fháilt agus pas teacht amach na soilse lasta ar an dtaobh seo. Luimneach anois tré Matthew Fitzgerald. Brú ansan ar Corcaigh ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais. Leahy istigh arís. Sa lár ag an deireadh, Mikey Finn, pas amach dtí Diarmuid Healy, 4 chúilín maith sa chéad leath aige ach díshealbhú maith déanta ansan ag Darragh Langan agus lánchúlaí Luimnigh ag teacht amach arís. Chomh fada le Hugh Flanagan, fuair sé cúilín maith sa chéad leath, mar chomhluadar ansan tá James Dwyer. Flanagan agus Luimneach curtha ar an ionsaí aige. Smachta go hálainn istigh ag Fintan Fitzgerald. Fitzgerald an ceann seo thar an trasnán. Fuair sé an chéad chúilín sa tarna leath, an tarna cúilín sa dara leath anois aige. Ardghabháil, críoch den scoth. Táimid cothrom don séú bhabhta. An-chúilín ansan ag Fitzgerald. Leis an t-athrú sin a deineadh ag Luimneach agus uimhir 20, sin é William Dorr, a tháinig isteach in ionad Mikey Fitzgibbon ag an mbriseadh. Corcaigh ar an dtaobhlíne, an ceann san ag teacht isteach, ag tuirlingt ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé agus sin chúig iarracht anois atá imithe ar strae ag Corcaigh. Gan aon scór fós sa tarna leath agus cím Ben O'Connor, an bainisteoir, ag labhairt ansan. Tá William Biggane agus Terence McCarthy, Ronan Curran agus Ger O'Regan. Ar an bhfoireann bainistíochta le seilbh arís ag Fintan Fitzgerald. Pas amach dtí Con Hayes, níl aon scór tráthnóna aige, deis ar ceann. Nó an ceann san imithe ar fóraoil, 8 anois ar strae ag Luimneach. Anois táimid ag fanacht ar solas amháin is dócha le teacht agus ansan beidh na tuilshoilse ar fad lasta anseo cois Laoi. Ansan ag tuirlingt istigh, ceann contúirteach ach ag an deireadh. Tá an cúl báire Pearse Connery sásta nach raibh teagmháil déanta ag cosantóir dá chuid agus ar fóraoil arís, 14 chúilín an taobh. Sé ceann ar strae ag Corcaigh. So, duine amháin Chorcaí. O'Connor an pas a thabhairt isteach dtí Tadhg O'Connell. Seans aige ar chúilín ach an ceann san ag casadh arís. Sin ceithre iarracht atá imithe ar strae ag Corcaigh agus gan caite ach sé nóiméad sa tarna leath. Beidh díomá orthu na seansanna sin a chailliúint. Anois ag iarraidh é a chur chomh fada le Joe Fitzgerald. Smacht go hálainn ag Fitzgerald. Ach dtí an cliathán trasna. Luimneach ag imirt níos fearr go cinnte sa tarna leath. Deis ag an lántosaí, Shane O'Brien. Dhá chúilín sa chéad leath, ceann eile ansan agus ag breab na súl tá Luimneach gafa chun tosaigh. Anois Corcaigh, scór ag teastáil chun iad a shocrú sa tarna leath. Tá calaois feicthe ansan ag an réiteoir, beidh buille saor ar aon chuma acu. Agus an réiteoir Alan Tiernan an-smacht aige ar chúrsaí, ag ligean do chúrsaí dul ar aghaidh nuair is gá agus ag tarraingt thar n-ais nuair is gá chomh maith. Fear ó Fhánaithe na Sionainne i gContae Thiobraid Árann. Agus sé Jack Leahy a thóg an ceann so. Seacht gcúilín sa chéad leath. Bhí seans amháin sa tarna leath a thit gairid. Ach an ceann so níos cóngaraí don chúl. Agus scór ag teastáil. Tá an trí cúilín deireanach aimsithe ag Luimneach. Mar dtaobhlíne, tógann sé a chuid ama i gcónaí. Comharthaí sóirt aige. Ardaithe go maith agus an maor ag dul díreach don brat bán ansan. T-ochtú ceann atá imithe thar an trasnán ag Jack Leahy. Níos tábhachtaí do Chorcaigh don seachtú n-uair anso tráthnóna, tá na foirne ar comhscór. Cian Scully, captaen Luimnigh, an ceann seo blocáilte imithe thar an líne agus ag an deireadh beidh an poc sleasa ag muintir na Sionainne anseo tráthnóna. Slua beag, slua an-bheag, tá mé tar éis a bheith ag roinnt mhaith dos na cluichí fé 20 go dtí seo i mbliana. Seo an slua is boichte atá feicthe ag aon cheann acu agus is trua san. Corcaigh anois tré Cillian Tobin. Rás chun seilbhe. Bhuel, shíl mé go raibh brú ansan ag teacht ó Eoin O'Leary a bhí mídhleathach ach an réiteoir ag rá lean ar aghaidh leis an imirt an ceann san imithe thar an líne agus i bhfabhar Luimnigh agus an poc sleasa anois ag Luimneach. Na foirne ar comhscór, 15 cúilín an taobh. Agus 9 nóiméad geall a bheith caite sa tarna leath. Ceann san íseal. Oibreoidh sé amach ag an deireadh don fear a d'aimsigh agus a thóg, sin é Vince Harrington. Droch-cheann aige siúd agus bronntanas seilbhe thar n-ais ag Corcaigh. Spás anois ag Corcaigh agus deis acu dul isteach agus dul isteach agus ag an deireadh Tadhg O'Connell ag tabhairt faoi aon chúilín agus é sin ag Corcaigh iad gafa chun tosaigh arís ach an iomarca spáis ar fad ansan tugtha. Tadhg O'Connell ag aimsiú. Corcaigh chun tosaigh arís. Pearse Connery leis an bpoc amach. Diaidh ar ndiaidh sa tarna leath, Corcaigh ag teacht isteach, brú ansan ar Odhrán O'Regan. díshealbhú. Seilbh thar n-ais ag Luimneach. Roghanna ar dheis agus ar chlé ansan ag Con Hayes. An pas isteach ansan, deis agus an cúl neadaithe ag Fintan Fitzgerald! Cad é mar chríoch ansan ag Fitzgerald, an pas ag teacht isteach ó Con Hayes ach bhí Fitzgerald leis féin ar imeall na cearnóige, ceol bainte as an eangach agus sin scór cinniúnach agus 10 nóiméad glan caite sa tarna leath. Ceann san imithe thar an líne, preab anois bainte as Corcaigh. Ana-chúl ar fad. Comhimirt den scoth ansan ag Luimneach ach ceist anseo fé chosantóirí Chorcaí. Fitzgerald leis féin agus cúl maith tógtha aige. 1-15 i gcoinne 0-16. Luimneach gafa 2 chúilín chun tosaigh. Ceann san imithe isteach sa chúinne. Obair le déanamh ag na tosaithe ach ag an deireadh, bhuel, bhfuil sé ar fóraoil? Sea, ar fóraoil ag an deireadh. 8 gceann d'iarrachtaí ar strae ansan. An mbeidh an scór cinniúnach an cúl sin? Sin í an cheist. James Dwyer do Chorcaigh. Bhí sin san áfach feicthe ag an réiteoir. Agus é sin tógtha ag an bhfear céanna, Dwyer chun Corcaigh a chur ar an ionsaí. Thar go hAing ansan agus ag an deireadh, William Dore. Cé go sé sin faighte aige, níor éirigh leis. Ag an deireadh, tá seans ag Corcaigh an ceann san ó uillinn an-ghéar agus is cuma é sin, tá sé slánaithe, tá sé curtha thar an trasnán go héifeachtach agus le scil ag William Buckley, an tarna cúilín ag fear Chumann Barra Naofa. Bhearna is lú eatarthu arís. An-choimhlint ar fad anseo i gCorcaigh tráthnóna. Corcaigh arís. James Dwyer. Cluiche maith imeartha aige siúd ach pas bocht ag an deireadh. Luimneach ag lorg scór an ceann san cóngarach don líne ach ag an deireadh beidh sé i bhfabhar Chorcaí agus sé Darragh O'Sullivan an captaen a thógfaidh. Cúilín idir na foirne anseo, cluiche teann, cluiche cóngarach, cluiche thar a bheith taitneamhach ag deireadh an Aibreáin. Ó, an ceann san imithe ar strae ansan ag O'Sullivan. Bronntanas seilbhe thar n-ais ag Luimneach. Hugh Flanagan chun an ceann san a thógaint. B'fhéidir cur isteach dtí imeall na cearnóige. Sin atá déanta ach ar imeall na cearnóige níl ann ach Odhrán O'Regan ó Chorcaigh. Agus seans é curtha thar n-ais dtí Páidí O'Sullivan agus Corcaigh ag teacht anois. Tadhg O'Connell, fuair sé cúilín maith sa tarna leath. Luas aige ach tá Luimneach ag iarraidh breith suas ansan air. Ar aghaidh go dtí Mikey Finn. Mar chomhluadar Cian Scully. Finn agus Scully. Calaois ansan a deir an réiteoir agus beidh an buille saor ag Jack Leahy agus ag Corcaigh. Anois tá Corcaigh ag cuimhneamh ar athrú agus Barry Walsh ó Chill Liath a thógaint isteach. Imreoir maith fé aois is ea é ach leanfaimid leis an imirt. An buille saor ag Jack Leahy agus tá go dtí seo tráthnóna 8 gcúilín faighte aige agus an ceann seo go maith laistigh den radar aige. Agus seans aige na foirne a chothromú don ochtú n-uaire ar fad anseo tráthnóna. An-choimhlint. Tá na foirne seo an-chóngarach le chéile. Arís am á tógaint ag Leahy. Ardaithe. Na maoir ag dul díreach don brat bán arís. 9 gceann d'iarrachtaí ansan agus an t-athrú sin anois ag Corcaigh. Barry Walsh ó Chill Liath ag teacht isteach agus Eoin O'Leary ag fágáil na páirce. Leahy ag cothromú do Chorcaigh, 18 gcúilín i gcoinne 1-15. Ó, an ceann san imithe i gcoinne Luimnigh. Bronntanas d'iarracht ansan ag Corcaigh. Agus níor cheart go mbeadh strain ar bith ar Leahy. An ceann san a chur thar an trasnán. Sin ceann is fusa ar fad go dtí seo tráthnóna ag Leahy. Tá 9 gceann d'iarrachtaí aimsithe aige, deis anois ar an deichiú ceann agus níor cheart go mbeadh strain ar bith air. Agus sin leathshlí tríd an tarna leath, Corcaigh ag cur cúilín chun na maitheasa arís. Sea, imithe thar an trasnán, thar chlár na scór agus isteach thar an trasnán, isteach thar an carrchlós agus go deimhin. Lasmuigh ar fad de Pháirc Uí Chaoimh. Tá sé neadaithe isteach áit éigint lasmuigh ach tá an cúilín cláraithe ag Corcaigh, an rud is tábhachtaí. Luimneach anois ag teacht. Le b'fhéidir 5 nóiméad anuas tá Corcaigh ag teacht isteach san imirt. Ceann san isteach go dtí David Cremin. Brú ansan ach obair mhaith déanta ag Darragh Langan. Lánchúl Luimnigh amach go dtí Cian Scully. Ó tá Corcaigh chun tosaigh don ceann seo. Darragh O'Sullivan an captaen. Ag iarraidh é a ghoid thar n-ais tá Fintan Fitzgerald, fear an cúil. Sciorrann thar an líne agus is dóigh liom i bhfabhar Luimnigh a bheidh ag an deireadh. Anois athrú á dhéanamh ag Luimneach thíos fúinn. Uimhir a 21, sin é Darragh Ferland ag teacht isteach ar an bpáirc agus Robert O'Farrell ag fágaint na páirce. Más ea, athruithe á dhéanamh ag an dá thaobh anseo tráthnóna. Caithfidh na pingine deireanacha, b'fhéidir, ag Luimneach. Cuimhnigh, caithfidh siad toradh a dh'fháilt anseo, caithfidh siad bua a dh'fháilt anseo tráthnóna má theastaíonn uathu fanacht i gcomórtas na Mumhan. Sin poc sleasa ag Luimneach. Agus ag Cian Scully, an captaen, an ceann san imithe isteach ach ag an deireadh an taobh bun os cionn den chuaille. 9 gceann d'iarrachtaí imithe ar strae anois ag Luimneach, 8 ag Corcaigh. Brú ansan, sea, bhí brú agus brú go mídhleathach á dhéanamh ansan ag Harrington. Beidh an buille saor ag Leahy agus níor cheart go mbeadh deacracht rómhór arís ar an cheann san a shárú thar an trasnán. An t-am ag imeacht. An dá chúilín deireanach aimsithe ó bhuillí saora. Ceann seo beagáinín níos deacra ach tá sé go mór istigh leis féin tráthnóna. An-imreoir. 10 gcúilín aimsithe tráthnóna idir bhuillí saora ón imirt agus buille 5 mhéadar agus 60. Deis anois dhá chúilín a chur eatarthu arís. Tráthnóna deas. Anseo i gCorcaigh cois Laoi ar dheireadh seachtaine mór iománaíochta. Jack Leahy. Agus arís an toradh céanna, brat bán. 11 cheann anois ag Leahy. Anois freagra ag teastáil ó Luimneach. An 4 cúilín deireanach aimsithe ag Corcaigh agus seo chugainn anois Con Hayes. Chruthaigh sé an cúl ach an ceann san imithe agus díograis in imirt Chorcaí le cúpla nóiméad anuas. Ó, buille láidir imithe isteach ansan. Tá David Cremin sínte agus an sheans anois go mbeidh cárta ag David Fitzgerald ó Luimneach. Cárta buí nochta ansan agus athrú eile ag Corcaigh uimhir 22, sin é Adam O'Sullivan ó Bhaile an Sheasaigh agus eisean ag teacht isteach in ionad Mikey Finn ó Mhainistir na Corann, más ea, athrú á dhéanamh ag Ben O'Connor. Cosa úra ag teastáil ag an staid seo. Buille saor le bheith tógtha ag Leahy, tá an ceithre cúilín deireanach go deimhin ag an bhfear céanna. Níl scór ag Luimneach anois le beagnach 10 nóiméad ins an tarna leath. Ceannasaíocht ag Corcaigh. Jack Leahy arís. Jack Leahy an toradh céanna, ní dóigh liom go bhfuil aon cheann imithe ar strae aige. Dosaen cúilín anois ag an bhfear sa chúinne atá chomh cruinn do Chorcaigh agus 3 chúilín mar fharasbarr ag an bhfoireann áitiúil. Ceann seo cóngarach don líne ach ag an deireadh thar an líne. Ceann san ag teacht ó imreoir Chorcaí áfach agus bronntanas na seilbhe William Buckley. Caillte. David Fitzgerald. Gabhar go dtí Matthew Fitzgerald. Luimneach anois ag lorg scór. Ach arís, goidte thar n-ais go maith ansan ag Cillian Tobin do Chorcaigh. Féach ansan an spás, an fear breise ag gabháil leis ansan ag Corcaigh. Tá siad ag imirt go i bhfad níos fearr le cúpla nóiméad anuas. Darragh O'Sullivan arís. Go mear, isteach chomh fada le Adam O'Sullivan. Lucht leanta áitiúil ag tacú leis an bhfoireann an ceann san imithe isteach agus ó ar fóraoil ag an deireadh. Naoi gceann d'iarrachtaí shíl daoine áitiúla go raibh sé thar an trasnán. Ó, an pas sin glan imithe ar strae. ag Luimneach agus bronnta na seilbhe. Adam O'Sullivan ag teacht isteach, tá seans anseo ag Corcaigh ar chúl, an ceann san imithe isteach sa líontán agus sin scór cinniúnach do Chorcaigh anseo tráthnóna. An cúl críochnaithe sa líontán ag Barry Walsh, na hionadaithe ag oibriú le chéile, Adam O'Sullivan, isteach dtí Barry Walsh, bhí sé leis féin, cúl ag Corcaigh agus cuma na maitheasa anois orthu. Scór thar a bheith cinniúnach. Ag Corcaigh, 10 nóiméad nó mar sin fágtha agus sé chúilín eatarthu, 1-21 i gcoinne 1-15. Réiteoir anois ag tabhairt buille saor eile do Chorcaigh. Cúl sin an cúl nó b'fhéidir an scór cinniúnach ar fad ag Corcaigh. Ceann gairid an t-am so dtí Jack Leahy. Am aige féachaint in airde. Féach an t-am atá ansan aige. Ceann san áfach imithe ar fóraoil. Deich againn d'iarrachtaí ar strae ansan ag Corcaigh. Ionadaí eile anois tugtha isteach ar fhoireann Chorcaí, uimhir 19 ag teacht isteach. Sin é Peter O'Shea ó Rogha Éireann agus ag fágáil na páirce ansan, sin gurb é an fear lár páirce Ben Walsh ó Chill Aoidhe. Más ea, an bheirt lár páirce ó Chorcaigh bainte. Ach beidh siad sásta bheith chun tosaigh. Seo chugainn arís í Jack Leahy. Ceann deireanach caillte aige, an ceann seo treoraithe isteach agus gan aon dearúd déanta, 13 cúilín anois ag Jack Leahy. Scór maith eile ansan do Chorcaigh. Rud éigint anois ag teastáil go dóite ó Luimneach. Ionadaí ansan Darragh Ferland. Muinín Chorcaí ag fás agus ag fás anseo. Tá siad ag oscailt suas anois. Leis an bhfear lár páirce, Joe Fitzgerald. Deacrachtaí fiú buille a chur isteach ach tá calaois ansan ag an deireadh géillte ag Corcaigh. Athrú eile anois le bheith déanta ag Luimneach uimhir 22 ag teacht isteach sin é Jack Fitzgibbon agus fágann an pháirc ansan Matthew Fitzgerald. Tá sé athruithe go leor á dhéanamh ag an dá thaobh anseo tráthnóna. Ach an buille saor ag Luimneach agus scór ag teastáil go dóite. Tá 7 gcúilín eatarthu. Tá 7 nóiméad nó mar sin fágtha an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán ansan ag Oisín O'Farrell. Theastaigh sé sin tamall fada, dosaen nóiméad geall leis ón scór deireanach ag Luimneach. Sé chúilín fós eatarthu. Luimneach arís ansan tré Con Hayes. Chruthaigh sé an cúl go deimhin. Féach air sin, pas bocht ansan agus Odhrán O'Regan agus spás na páirce ansan aige agus deis Chorcaigh a chur ar an ionsaí. Cillian Tobin. Dtí'n taobh seo den pháirc ach an ceann san tuirlingeoidh gar is dóigh liom, b'fhéidir nach ndéanfaidh. Á, sárchúilín ansan ag Corcaigh. Tobin ar fheabhas ansan dóibh. Uimhir 18 anois teacht isteach Timmy Wilk agus athrú eile más ea déanta ag Corcaigh ach iad 7 gcúilín chun tosaigh arís. 1-23 i gcoinne 1-16. Athrú eile le teacht isteach ar fhoireann Luimnigh chomh maith, uimhir 18, sin é Tadhg Boddy. Ní fada go bhfeicfimis é ag teacht isteach. Deis ag Luimneach. Cian Scully an captaen. Bhuel, sin scór inspioráideach. Cúilín maith ag Scully, an tarna ceann aige tráthnóna. Bhearna thar n-ais dtí sé chúilín arís. Ach ag an staid seo, cúl ag teastáil is dóigh liom ó Luimneach. Con Hayes tar éis an pháirc a dh'fhágaint ansan. Agus tagtha isteach ina áit tá Tadhg Boddy. Anois ansan feicfidh an réiteoir. Á bhuel, níl aon ghá ansan do Hugh Flanagan a bheith ag dul isteach. Bhí an calaois agus an buille saor buaite agus baol anois go gcaithfidh an réiteoir an sliotar isteach. Sea, tá an cinneadh ceart déanta ag an réiteoir agus bhuel díomá ansan ar Luimneach. Bhí an buille saor buaite. An gcaitheamh isteach seilbh acu. Caithfidh siad cúrsaí a bhogadh go mear anois. Deis deireanach fanacht i gcomórtas na Mumhan. Brú ansan á dhéanamh ag Timmy Wilk, a deir an réiteoir. Agus an buille saor ag Luimneach. 5 nóiméad fágtha. Tá uimhir 17 le teacht isteach ar fhoireann Luimnigh, sin é Barry Adams. Agus na hathruithe ar fad geall le bheith déanta ansan ag Evan Loftus, caitheamh na pingine deireanacha. Ceann san ag Cian Scully. Captaen. Dhá chúilín go dtí seo tráthnóna. Ceann san ag dul go seolta isteach thar an trasnán. Scór maith ansan ag Scully, dhá cheann istigh a chéile. 17 más ea, sin é Barry Adams istigh in ionad Joe Fitzgerald. Agus aisteach go maith an ceathrar a thosaigh i lár páirce, beirt Chorcaí agus beirt Luimnigh bainte den pháirc cúpla nóiméad anuas. Is cúl a theastaíonn ó Luimneach, Corcaigh breá sásta seilbh a choimeád agus leanúint ar aghaidh mar atá siad ag imirt. Ceann san ag Diarmuid Healy, 4 chúilín maith sa chéad leath. Ceann maith eile teacht isteach. Scór an chluiche ansan ag Diarmuid Healy. An cúigiú ceann aige siúd tráthnóna. Sé chúilín eatarthu arís. Tá mé ag ceapadh gur sin imreoir a chímid san sinsir amach anseo. Ón dtaobhlíne, Luimneach agus scór maith. Bearna ar ais go 5 chúilín. Scóráil an-ard ar fad ar fad. Cuimhnigh gur thosnaigh Luimneach an tarna leath go maith ach an cúl cinniúnach sin ar 50 nóiméad, Barry Walsh ag críochnú agus Corcaigh gafa sé chúilín chun tosaigh. Calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir agus tá mé cinnte gurb é Jack Leahy a thógfaidh. Athrú eile anois le bheith déanta ag Corcaigh, uimhir 23, sin é Ross O'Sullivan ós na Piarsaigh, ag teacht isteach in ionad Tadhg O'Connell. Bhí Ben O'Connor thíos agus bhí focal ina chluas ansan aige le Ross. Dúirt sé, má bhíonn deis agat, neadaigh sa líontán a bhuachaill. Anois Jack Leahy. Scóráil dochreidte déanta aige anseo tráthnóna. Dhá nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha. Beidh cúpla nóiméad d'am cúitimh gorta sa mhéid is go raibh ionadaithe go leor tugtha isteach. Leahy arís an ceann seo tomhaiste go maith aige. 14 ceann anois aige. Ceann sin ag teacht ó lámh fear Luimnigh. No, níl deir Tyler agus beidh an poc sleasa ag Luimneach. Vince Harrington. An ceann san a thógaint do Luimneach. Ó, tá sé sin bocht uaidh agus seilbh thar n-ais ag Corcaigh. Obair mhaith arís ag Jack Leahy. Tá sé ar fud na páirce. Beirt ó Luimneach ansan ag iarraidh é sin a smachtú. Déanta go maith ansan ag Seán Casey. Ceann de na hionadaithe a tháinig isteach. Sin é Darragh Ferland. Brú ansan ar Ferland. Cur chun cinn aige ar Cian Scully. Tionchar aige siúd ar chúrsaí cinnte. Anois, Oisín O'Farrell, príomhscórálaí Luimnigh. Á, tarraingt ansan gan ceist. Bhuel, bhfuil aon bhuntáiste? Sin í an cheist. An lámh in airde i gcónaí ag an réiteoir. Níl, a deir sé, agus más ea, beidh buille saor ón áit inar thuirling an sliotar. Agus sé O'Farrell é féin a raghaidh isteach chun an ceann san a thógaint. Anois tá nóiméad fágtha, an dtriálfaidh sé an cúl? Nó an mbeidh sé sásta an cúilín a thógaint? Bhuel, ní O'Farrell a thógfaidh, tá siad chun é a fhágaint ag an deireadh fé Cian Scully agus deir sé sin liom go mb'fhéidir go dtriálfaidh siad an cúl mar is dócha ag an staid seo ní leor cúilín. Cian Scully do Luimneach, sé chúilín eatarthu sa nóiméad deireanach de ghnáth-am. Go leor geansaithe dearga agus bán os a chomhair. Seo chugainn Cian Scully, an ceann seo ardaithe, buailte, stoptha, níl sé glanta fós. Agus ag an deireadh seilbh ag Luimneach an dul ó dhuine go duine istigh. Corcaigh ag iarraidh breith air. 20 soicind den am fágtha ach ag an deireadh, seilbh i gcónaí ag Luimneach, trasna ansan. Deis, caithfidh siad dul íseal leis an gceann san ag an deireadh thar an trasnán ó chamán Vince Harrington. Cúl i ndáiríre a theastaigh ó Luimneach. 3 nóiméad atá díreach imithe in airde ar an gclár thíos. Más ea, 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe agus 5 cúilín idir na foirne. Paudie O'Sullivan leis an bpoc amach do Chorcaigh. Beidh siad sásta anois seilbh a choimeád don tréimhse atá fágtha. Arís déanta go maith ag Barry Walsh, fear an chúil fós ag dul, an ceann curtha síos cosúil le tarbh dul isteach ach an réiteoir ag rá sea, bhí an ceann curtha síos agus bhí sé ag brú agus ag brú agus an buille saor amach ag Luimneach agus an cúl báire Pearse Connery chun é a thógaint. 2 nóiméad go leith fágtha anseo. Cúl ag teastáil ó Luimneach má tá aon seans chun a bheith acu fanacht i gcomórtas na Mumhan. An ceann seo goidte thar n-ais ag Oisín O'Farrell. Pas tugtha isteach ansan. Seilbh i gcónaí ag Luimneach. Ó, an ceann san deireanach imithe ar strae. Diarmuid Healy thar n-ais ag cabhrú agus Corcaigh ag teacht arís. Jack Leahy ag lorg na liathróide. Ní bhfaighidh sé seilbh, b'fhéidir go bhfaighidh anois. Ó, tá Barry Walsh chun tabhairt fé chúilín ach ag casadh agus ag an deireadh, 11 ceann anois ar fóraoil ag Corcaigh. 2 nóiméad den am cúitimh gortaithe atá fágtha anseo. Corcaigh ag lorg 3 bhua istigh a chéile agus, bhuel, cinnteoidh sé áit sna babhtaí leathcheannais agus an-sheans go deimhin go gcinnteoidh sé, b'fhéidir, áit san chluiche ceannais ag brath ar thorthaí eile. Luimneach ag teacht arís. Beidh ráiteas deireanach acu ins an chluiche. Tá an lámh in airde ag an réiteoir agus buille saor eile. Tá mé cinnte go dtriálfaidh Scully cúl arís. Anois tá 90 soicind nó mar sin fágtha. Cluiche an-spórtúil i ndáiríre agus sea, fágfaidh siad fé Cian Scully. Ceann deireanach blocáilte, beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach sa líontán. Nóiméad agus cúpla soicind fágtha ag deireadh na himeartha. Cian Scully, captaen Luimnigh, cúl a theastaíonn uathu. Ceann seo stoptha ag an deireadh agus glanta ag Corcaigh agus is dóigh liom leis sin seansanna Luimnigh imithe. An-luas ansan ag Corcaigh le William Buckley. Díshealbhú arís ansan ag Luimneach. Tá siad ag troid go deireadh na himeartha. 5 chúilín eatarthu. Smachta go hálainn istigh ag Shane O'Brien ach arís calaois eile agus b'fhéidir go mbeidh an tríú seans ag Scully. Réiteoir ag lorg fear Chorcaí agus seans go bhfeicfimid cárta eile. Sea, cárta buí eile ansan nochtaithe. Agus, bhuel, ní dóigh liom go dtriálfaidh Scully, bhuel, b'fhéidir go ndéanfaidh Scully arís. Bhuel, seo an imirt deireanach, b'fhéidir. Tá an t-am geall le bheith caite. B'fhéidir go mbeidh seans eile dá raghadh an ceann san isteach. Nó tá siad chun é a fhágaint fé Tadhg Boddy agus an dá cheann deireanach stoptha. An 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe caite, Tadhg Boddy agus cúl ag teastáil ó Luimneach ansan ag deireadh na himeartha. An ceann san imeartha isteach sa líontán! Tá an cúl ag Luimneach. Tadhg Boddy agus sí an cheist anois an mbeidh imirt amháin eile agus seans eile b'fhéidir ag Luimneach teacht ar an ionsaí. Tá 2 chúilín eatarthu. Ní bheidh. Tá an fheadóg dheiridh séidte ansan. An 3 nóiméad agus 20 soicind mar sin sa mbreis caite. Cé go bhfuair Luimneach cúl déanach, bhí Corcaigh níos fearr agus an bua tugtha leo. Sin 3 bhua istigh a chéile i gcoinne Phort Láirge, i gcoinnibh an Chláir agus anso i Supervalu Páirc Uí Chaoimh cois Laoi tráthnóna. Tá 2 chúilín eatarthu. Tá sé críochnaithe anso. Cúl agus 25 cúilín ag Corcaigh. 2-20 ag Luimneach, comhghairdeas le Corcaigh, an bua tuillte acu ag an deireadh. Na sinsir Dé Domhnaigh ach na súile ar fad ar na hógánaigh. Diarmuid Healy, gearradh isteach anseo. Roghanna aige, tá sé fós ag dul Healy agus tá sé sásta an ceann san a threorú. Ansan tá Kevin Lyons. O'Brien le seilbh, féachann sé in airde, an ceann san ag teacht isteach ó lántosaí Luimnigh agus an ceann san thar an trasnán ag Shane O'Brien. Arís seilbh acu, tá siad ag féachaint go maith i measc na dtosaithe go dtí seo. William Buckley, an-iománaí is ea é, tabharfaidh sé fé chúilín é féin agus an modh díreach ansan ag Buckley. Scór maith smachtaithe ag Flanagan, roghanna ar chlé agus an rogha sin ná Oisín O'Farrell, fear contúirteach agus tá an scór ansan ag Oisín O'Farrell, má sea. O'Leary ó Fhánaithe an Ghleanna, ceann de chlubanna móra iománaíochta Chorcaí, fé bhrú, stracadh, tarraingt á dhéanamh ach ag an deireadh an-chúilín ansan ag an lántosaí. Go dtí seo i bPáirc Uí Chaoimh, deis ar chúilín an ceann san teacht isteach agus ag an deireadh thar an trasnán, scór maith ansan arís ó Luimneach. Modh díreach, seilbh buaite arís ag Jack Leahy. An fear contúirteach, ní féidir le Luimneach é a smachtú. An-chúilín ansan. Bhí beirt ag Corcaigh. Isteach sa lár ansan, Ben Walsh. Cur chuige agus comhimirt i bhfad níos fearr ansan ó Chorcaigh. Fós ag dul, an pas tugtha uaidh. Deis ag Luimneach, scór ag teastáil, an ceann san imithe isteach thar an trasnán ó Farrell a chruthaigh. Cúilín chun tosaigh anso i bPáirc Uí Chaoimh. Ar an tarna iarracht, é sin coimeádta acu. Deis ar chúilín eile agus an-scór arís ansan. Flanagan agus Luimneach curtha ar an ionsaí aige. Smachtaithe go hálainn istigh ag Fintan Fitzgerald. Fitzgerald an ceann seo thar an trasnán. Fuair sé an chéad chúilín sa tarna leath. Spás anois ag Corcaigh agus deis acu dul isteach agus dul isteach agus ag an deireadh Tadhg O'Connell ag tabhairt fé aon chúilín agus é sin ag Corcaigh. Díshealbhú, seilbh thar n-ais ag Luimneach. Roghanna ar dheis agus ar chlé ansan ag Con Hayes. An pas isteach ansan, deis agus an cúl neadaithe ag Fintan! Sin faighte aige, níor éirigh leis. Ag an deireadh, tá seans ag Corcaigh an ceann san ó uillinn an-ghéar agus is cuma é sin, tá sé strae ag Luimneach agus bronnta na seilbhe. Adam O'Sullivan ag teacht isteach, tá seans anseo ag Corcaigh ar chúl, an ceann san imithe isteach sa líontán agus sin scór. Beidh siad sásta bheith chun tosaigh. Seo chugainn arís iad, Jack Leahy. Ceann deireanach caillte aige, an ceann seo treoraithe isteach agus gan aon dearúd déanta. Sea, Cillian Tobin. Dtí'n taobh seo den pháirc ach an ceann san tuirlingeoidh gar is dóigh liom, b'fhéidir nach ndéanfaidh. Á, sárchúilín ansan ag Corcaigh. Ceann san ag Diarmuid Healy, 4 chúilín maith sa chéad leath. Ceann maith eile teacht isteach. Scór an chluiche ansan ag Diarmuid Healy. Caite, Tadhg Boddy. Agus cúl ag teastáil ó Luimneach ansan ag deireadh na himeartha, an ceann san imithe isteach sa líontán! Tá an cúl ag Luimneach!